Audio Jungle. Kardon Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Sri Lanka adet along armu okso kapajum ponji aphan bhomta arni kapang dakpon. Sri Lanka adet arong sopi along kedamtang aningkan barla ahut pen det achoki chokam kaching be ke parpik ajok kadure ason kepajum aphan pura kewangji aningkan pen 1,35,000 armu okso aphai pajumpon pola pen 1 lakh aphai 2030 aningkan pajumpon popusi State Minister of Defense pen bhomta arni pangdakpon. Lapen det along armu okso aphan akhorot ke thepen det angkang arat aphan kelang kipiji kepachetang chetorok lopusi premitha bandara thena kupen tokjerpen pangdakpon. National Desk Report Karbi Anglong News. Ingdeng hini ronghang nokhum chingrum amai kepadupon. Ronghang angbong richo kemancheng laki harpokang ronghang henlu. Lason se arkoya chikloni phai krepli arni nijang Karbi Anglong dongkamukam baisong pathu aklam along ingdeng hini ronghang nokhum chingrum amai kijut arni kepamanpon. Labang so amai along ronghang nokhum chingrum amai kepadupon laki East West Karbi Anglong lapen atok ano kedo ronghang akur kedo an chetong dun pen penang an armu chepaklang pon si alir alon chipipon. Rat amai pi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamthi kipaklang pon Karbi atum laki Israel adet pen si kebang lapen ronghang kiplang alam sitami than pon. Ronghang nokhum chingrum amai atiri pi atum aphan longle chiri hini thik pi pen guest house lapen boundary wall hei hui sitami prabjin pen klempon poputa lamcha chipitekang. Lapen isi birta kimi non puthot Katharbura aphan sitami gari ihum Karbi Anglong Autonomous Council pen nampi po athi kedamtang arni Karbi richo agari jithi sai asonsi karjulong ajo non ihum nampi po puta lamchak chechak tekang. Alohia man pen kache tongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Madhuram Lekthi MSc Avijit Kro MSc Hetsing Rongphar West Karbi Anglong District BJP President Prodip Ronghang Karbi richo Ramsing Ronghang lapen Abarim Karbi richo Harsing Ronghang lapen arisang huatum chetong dun si mayalong RDP dun. Ningkan esek amai pidak dulu. Ronghang nok rumah amai si bini. Dongkam kam masalah ni pandangan hang si bantuan dengan chetong mo. Ronghang nong nokhum chingrum amai jasan kali Karbi kum photo Karbi ke jang punja la Karbi kum photo me tum ini sipet pen itu kan Karbi tum ke ini tum ke kacewar kacitia thaya be ning sipet pen jang si claim mo jana sayang deng tam ini tum tumbek ning sipet jong si claim lo pulong de Karbi kur ko jong si ning sipet pen kecok si anong si cepeteng konbom cepeteng konbom claim rapet pulong de itu adi bingkui pen kemang handbrake kami pulong de lasi handbrake det kali kacing pura sayang deng tame anso se itu claim pon lapen de new itu pan tame urenga wa cycle cengkok akam mereka pula sayang deng tame cara king ini kacar jauh lasawar cycle tame itu Karbi Autonomous Council dan Karbi Anglong si Karbi tapi jumlah Anglong si nang like teron nang like harjang nang like ejang nang like tungjang nang like lijang nang like kronjang pula cuci pucot pulong di lebih mangke lake cok kita ji dah sini lipini cuning rie bangke pinidak ronghang nokhum amai nikan segalong la solong tani li atok we ara tuma cuning rie bangke iltum Karbi kulpo bangke ningis pet nangji iltum kecok ti an bang iltum cepekeng konbom nangji lasi lalu pulong te iltum an suse iltum ladak Karbi Anglong arat aning ke hang ke mga kaman tami sitina sayang deng tami iltum chunji pusini apen salal ronghang pugi planga por alom soves de ronghang atum ke mancing ke har pokang nok richo ke mancing pugi ke plang nongte ke plang da iltum Karbi atum ke dan wajini mitang elami kido
metai ke petang sempot tu bang kaya songsi bang tribe songsi itu kami metai lami ki penjenglok metai ngajitan ki pat penjenglok metai ngatorong tatu lapian metai ngalumu tatu besar kita tai itu nasi karbi atum ke khaikan so khaikan thi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Dr. Numal Momin Aridengpen HS Asatlang along Pan Troxy Kepra Pho Kelong Lapen Ansusi Marks Kelong Pen Surihinira Inkoirahini Asatlang along Pen Kiundun Student Bang Koyatuma Pan Iskuti Kironasai Dr. Banikanta Kakati Meritorious Award Distributions of Iskuti and Certificate of Appreciation Arloso Lapen Pinsu Student Tumapan Borpathar Santipur Khakrajan Durga Barialong Mai Paman Ponsi Bangso Sai Pamanpon Iskuti Kirona Mayalong EM Mukut Mohanta KAC MAC Pobitro Rongpi Bipin Indoor Abarim Chairman BLCC Bukajan Student Apia Po Lapen Kethekiningatum Chetongdun News Text Report Karbi Anglong News Aningkan wanga son thak Dharmo Singh Bearong Midulin Duke Thon Mate Kahodaya Sai Kedeng Langmili Moja Angkang Jagannath Be SGBA Kondo Number Others to Dharmo Singh Bearong Borchan Be Rong Asar Ahemalong Dharmo Singh Be Arong Aparman Midulin Duke Thon Mate Kahodai Sangitum Wopi John Akan Kachilang Apan Lapen Hormai Bong Chiponsi Pini Dharmo Singh Bearong Midulin Duke Thon Mate Kahodaya Mai Along Kachitongdun Jagannath Singh Be, SGB, Borchan Be, Rongasar, Hom Singh Be, Dun Maipu, KCSCC, Sipson Be, Lothanbang, Longki Be, Maheswar Be, Social Worker, Bura Sotok Be Lapen, Biren Singnar, Chin Thongasar, Atumpen, Chitongdun, Lapen, Pinangan Kethekiding, Aradatumta, Chitongdun. Pini, Aningkan Wangason Thak, Dharmo Singh Bearong, Borchan Be, Rongasara Hemalong, Midulindu Kahodaya Sayalong, Maying Sam Jinpen, Pachun Ponlo. Arong tin pentami mithang asaralong midulindu hodai det penlote mithang kondo SGB along pali nangpo la sopi mithang moja along pali nangpo la ansi settlement asa hemalong midulindu hisap chini po pini midulindu amayalong mithang hawara pharman kepaching thur ponji aphan chingwai jingsai ponsi mesen me atpen sai deng ponlo pini Dharmo Singh Bearong midulindu ke thona mayalong mai ingsam jinpen mai pichun pon Palipathar Pen Jagannath Singh Be, Karbi Anglong News. Lakha hini rikang mihop rong par arong arat thor pakpen rabis ke thokasai ke klempon. Nijang Karbi Anglong Kopili constituency ke parlo kheroni lakha hini rikang mihop rong par arong arat rong asar risobasa sarmar sarpimar kibi kithi chelang petpen rabis ke thokasai ke klempon. Labang swa towar aparman nilitum aphong phong lo sorkar atum aphan kachoning rilapen vote kerek amai tin along pusitami pachini dunlo nang pipo pupo bonta nilitum aphan non anta thangnat akherap awelang lapen non ke dobom local MAC Pawan Kumar Rai aphan pusitami chohangdam lo bonsitami non anta thangnat a response ave lason thak nilitum penang an akisung chechak nanglo lapen ladak school ki charli ausomar delivery lapen kapre katum sitami becheng apor langbung langthe kedam kewang kasik sak lasi nilitum rong phar arong arado an chingwaisi choche det pen idon pen suri hini an chirungsi labang so rabis ke thok asai klemponlo phelang pi pen sarhon teron Karbi Anglong News Arong anane. Da di nomor kang mi hom khara. Nepal Kathmandu Pokhara along ihum arot kopai kahin open ajok bang troxy kebra hini atum apran kedamnang Nepal Kathmandu Pokhara arong sopi along arkoini phai krepho arni ada por phai kebra achitim apor malom ihum passenger aplen ATR 72 arot ahem ang songkang jarbom apora hut kopai kelang nupen ajok Nepal Kathmandu Pokhara angden malom arot ahem men kahino dakpen ajok arum nangke klop hit pen ajok bang troxy kebra hini abang phubang phiatum apran damnanglu laben bang pho India aso amuni datum sitami apran ke dam dundo pusi birta ke tokbom apora hut anki chini dun laben ki thige jang sitami dothulang pusi tarlipon bomlang pusi birta ribdun long News Desk Report Karbi Anglong News